Sraith Pictiúr Uimhir 2. Bhí mé sa teach tráthnóna amháin ag féachaint ar an teilifís agus ag ithe sceallóga. Bhí mé ag féachaint ar Deal or No Deal. Bhí mo thuismitheoirí ag cruinniú sa scoil. Bhí mé sona sásta mar ní raibh obair bhaile le déanamh agam. Ansin tháinig duine éigin go dtí an doras. Bhain sé geit asam mar bhí sé iontach ciúin sa teach. Mo chara Peadar a bhí ann. Tháinig sé isteach sa seomra suí liom agus shuigh sé síos. Ba mhaith leis dul chuig dioscó an oíche sin. Bhí an dioscó le toiseacht ar a 9 a chlog i halla an bhaile. Bhí mé breá sásta dul mar thaitin sé go mór liom. Bhí sé deas dathúil. Dúirt mé nach raibh mo thuismitheoirí sa bhaile. D'fhág mé nóta fána gcoinne ar an tábla caife. Dúirt mé go mbeinn ar ais timpeall meánoíche. Bhí fhios agam nach mbeidís sásta, ach ba chuma liom. Chuaigh mé chuig an dioscó le Peadar an oíche sin agus bhí an chraic go hiontach.